لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. كتاب ما قرآن كريم سورة الرحمن آية شيش سودية واعتبارا رب العالمين وهاد بيجا ومن دونهما جنتان. دبنيا فان هردو جنة دا دي جنة دن جيانة. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ومكيجان نعمة خدای تعالى إنكاريت كن. مدهامتان. بله يعني مدهامتان yani evan her du cenneta wisa müdhammene yani dehşinkayê da wisa hêşînin hêşînin ku dediye me çenava ziraat ki me vê pirê hêşîne rengî wî qemer biye reş biye awsa. Reş biye reş müdhammetan reşkin şinayı reş bûne. Aha belê. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ونكيجا نعمة ربي خو إنكارية فيما عينان نداختان. Divan cennetê ji ê berê kêmtir. Divan her du cennetê da diheb kanî hene ku wisa nedaxin. Yani ava wan wisa difûre wisa naherike ama wisa difûre. Lazım zanîn çi ye? Yani wisa direşîne. Na binê berê ew kebû cana kaniya hat binî da ku dizan kum tê de hebû. İca ew ê wexta ku dizê wê xumê wisa bilind dikir ya navê tê gotê wisa fûrandina. Yani mesela cêra da jî av wisa cêra da jî Dizê yani wek dizê fûre yani dizê. Aha. Belê. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما فاكهة. دوان هر جنة ديادا فيكي هنا ونخل ورمان وخرمو وتريج يعني. حنار حنار. حنار باردو. خرمو وحنار جي حنار بوشات نين الحنار بوشات ما يقول. بله. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ونكيجان نعمة ربي خو إنكار. ومن دونهما يعني ومن دون تين كالجنتين الموعودتين للمقربين للمقربين. للمقربين. كجبونا مقربين را. ابي نزيك درگاه خدانه. جبونا مقربين را. پیشیده ولمن خاف مقام ربه جنتان. اجا او جنت بري وانا موعود جبونا كيرانا موعود جبونا متقيانا مقربين. يومان هادو جنتان جوان كيمتر اليمين ارانا جوان كيمتر. جوان كيمتر بله. جنتان لمن دونهم من أصحاب اليمين. دي جنة جبونا أصحاب اليمين أرانا جوان كيمتر. لمن جوان كذي دونهم كيمتري مقربين أنا. بله. أو جي أصحاب اليمين. فين أجيب من أصحاب اليمين. مدهامتان. إجا مدهامت شنو؟ قد إدهامتا قد إدهامتا. إدهامتا من شدة الخضرة. يعني وصار رشبونه شدتا هيشينكاي وصار رشبونه رنگي قمرية. شين رشبونه؟ الرشبونه بله. نداقتان فوارتان بالماء. وصاب آوه دفورن. إجا والندخو أكثر من النضحي. خبرات سيدا يا. مدقوقي يجا نضح يعني وصاب كو آب د فرقه خدا بده دروا وکه آب د جیره دا بده دروا ایجا ندخ وکه کد بني عرضه دا آب بزين لأن الندخ خير معجمة. الندح نمعجمية مثل الرش وكا رشاندنه مثل آب آب بده رشينه ها يعني ندح وكا رشاندنه اما ندخ جوي دا بتره وصد وجه شوي بيتر يا دزي يعني عين بلى. فإن قلت أجبت بيجي لما عطف النخلة والرمان على الفاكهة وهما منها. شما عطف رمان والنخلة كريه بس فاكهة أو جي ميوه أو جي ميوه كوجو وفيهما فاكهة تمام عندي رمان ونخل جت كبز قاد شما جركاتني لبايوان ذكر كريه تدي قاعدة كما ما تقول ذكر الخاص بعد العام اهتماما بشأن الخاص. أيوي بجا قلت اختصاصا لهما جبونا وان خاص لك وبيانا لفضلهما وبيان فضل نقل الرمانت كأنهما سانكيفان هرديا لما لهما من المزية جبوي كجوانا وصا مزية فضيلة زيادة هنا. A sankî cinsanîn axeranîn, sankî di cinsê cihê ayrî ne, ne fêkî ne. Belê. Ke qewlî Teala, weke gotina Xwedayê Teala yanê ku vayê xas di pey amê de hatiye zikirkirin. Belê. We Cibrîle we Mîkale. Yanî di ayet da. Xas di pey amê de hatiye zikirkirin ji bo îtînaa bi xasê. Eh. Yanî Xwedayê Teala dibêje me şandiye melaîketa û di pey de dibêje we Cibrîle we Mîkale. Cibraîl û Mîkaîl jî di pey melaîketa de zikir dike ji bona îhtîmama bi şe'nê wan. Ya viya ye, ew li'enne nexle themeruhu fakihetun we ta'amun we rumanu fakihetun we we dewaun. Ya jî em ê bêjin ev xurme çawa dibe fêkî wisa dibe ta'am jî yanî jê nan jî yêmek jî çêdikin. Ne fêkî tenê. Yanî xwarina xwarina ew kê ye yanî xwarina beslenmeyê ye. E na na yanî çawa xav tê xwarin ez xulam tê pe'tin jî. Tê pe'tin jî dibe yêmek jî. Û wer roman û îja. Fehem seyda fehem yanî îla xwarin mesele yanî ew şert nine yanî ku dibe wek xîda ye yanî wekî ku xwarin kî tu dixwî ku tu pê dibe xîda ji te re tu birçîbûna te temam dike a ev jî nexil jî ew in yanî nexil hê ew mewij ewana wisa. Belê. Wer roman û. Loma ku zekat jî li wan dikeve yanî. Wer roman û û hinar jî fakiyetun fêkiye û we dewaun dibe îlac jî. Endî ji ber viya. Îlaciyeta yê em çime em nizanin. Ew ancax tebîb bizanbin ama Apo Beydawî mutleqa we mutleqa îlmiyeta wî ji îlmê tipê heye. Ê divê çi di vir de tişkî dibêje tişkî ferqlî dibêje? Na. Tamam. Êdî felem yuxlesa li tefekkuhî vana xalis fêkî tenê nînin. Yanî meyve tenê nînin ji xeyrê meyve jî ji ber ku tiştinê din jî ji wan çêdibe loma. Yek taam û fêkî ye yek jî meywe û ew îlac. Loma ku wan carka din aniye zikir kiriye. A esil dixwaze viya bêje ha. Dixwaze kula dilê xwe derxe wê ana bêje. Wemînhu qale Ebû Henîfe. A ji bona viya Ebû Henîfe gotiye rahîmehullah, Îza helefe yanî şexsun la ye'kulu fakiheten û feekele rumanen ew ruteben lem yehnes. Eger însankî son bixwe bê ez fêkî naxwim û di pey de rabe ya hinarê ya jî xurmê bixwe gunekar nabe. Çunkî yanî ew ew fêkî nexoriye ew mesela em bêjin taam xoriye. Îlac olarak ji bo ku îlac qebûl dibe û ruteb jî ji bo ku zekat lê dikeve taame hindî ji fêkîtî derket. Ama we xalefehu sahibahu îja Ebû Yûsuf û Ebû Mihemed di vir de muxalefeta Ebû Henîfe kirine gotine însan kî son bixwe. Yanî wexta ku xîlaf Bê nisbetdayîn bi bal kê ve qewlê zeîfê wî. Belê. Yanî wexta ku bije filan kes muxalifetê filan kesê kiriye, yanî temel filan kes e, ew ku muxalifet hebe ê muxalif zeîf. Ê demekî sahîbahu ew qewlê wan zeîf e. Qewlê wan ji Ebû Henîfe re zeîf e. Ê tamam. Belê. Fîhinne xeyratun hîsanun. Belê. Fîhinne xeyratun hîsanun. Me got, yanî di van nîme, di van cenneta de, di van nîmetê hanê de, me berê jî fîhinne berê derbas kir ya, ew demîra fîhinne. Yanî ev cennet bûn çar. E. A, di van cennetê hanê teva de. Di ji muqerrebîna re, di do ji eshabul yemîna re, cennet bûn çar. Çar. Van cennetê hanê xeyratun hîsanun. Yanî xeyratun, yanî nîsaun xeyratun. Pîreknê gelek qenc û ehlê fezîletê hene, exlaqê wan, xweşikbûna wan, hem cîsmê wan û hem jî ewkê wan tev xweşik in û hîsan in, wisa hesen in, qenc in. Yanî şimdi xeyrbûn ayrî tiştî ye, hîsan ayrî tiştekî ye. Yanî ku hem baş bin û hem xweşik bin ev ya nîmet zêde ye. Ez zanam yanî fadîlatul exlaqî û hîsanul xelqî. Yanî exlaqê wan qenc e û sûretê wan jî hesen e. Ah. Yanî rengê wan xweşik e û exlaqê wan jî baş e. E. Xeyratun ji exlaqê wan dertê û hîsanun jî ji rûçikê wan dertê. Belê. Febîeyyi alâi rabbikuma tukezzîban. Kîjan nî'metê Rebbê xwe hûn înkar dikin? Hûrun meqsûratun fil xiyamî. Evan hinkî yanî hûrî ne, meqsûratun fil xiyam. Hûr in, yanî çavê wan reşikayî pir reş e, çav tire ne, reşika çavê wan reş e, reşikayî pir e û spîkaya çavê wan jî pir spî ye. Tamam. Meqsûratun fil xiyamî. Yanî sadece di malê xwe de, di çadirê xwe de, di binê mehfelê xwe de evana hatine qesirkirin, hatine sirinlandirmişkirin, başka. Yanî sadece dilê wan, îlîşkiyê wan bi zilamê wan va ye û ji wî ji wan re ne, li qesra wan bi heq ji bo wan re ye. Tu haye çavê wan li derve û merve û filan bêvan ez xwe sewgilî mewgiliya bîn tiştî wisa tune ye. Belê. Lem yetmishunne însun qeblehum wela canun. Yanî bi wan re neketine îlîşkiyê, bi wan re ranezane, ne îns, însun qeblehum berî mêra, ne îns û wela canun û ne cin. Yanê bi van hûriyê hanê va, van hûriyê însî ra îns neketine îlîşkiyê, bi hûriyê cîn ra jî cîn neketine îlîşkiyê. Ev esasê lem yetmîsunne seyda, yanî wexta ku zilamkî pîrekî ji xwe ra bi hev re dizewicin, ku qîz qîz be, îca temsa wê çêdibe, yanî qîzantiya wê dera xweyîn jê tê. Ayda Xwedê Teala dibê kî yanî xweyîn kesê xweyînê ji vanan naniye. Yanî kes çê îlîşkiyê bi vanan re nekiriye. Yanî qîza bekareta wan kesî nebiriye. Belê. Ha bekareta wan cî de ye yanî. Tamam. Yanî evana îlk defa ji zilamê xwe re Belê. hazir bûne. Belê. Febieyyi alai rabbikuma tukezziban Kîjan nîmetê Rebbê xwe hûn înkar dikin. Muttekiîne ala refrefîn xudrîn we ebqeriyyin hîsan Evana paldayê li ser çi ela refrefîn li ser refrefan e. Yanî refref belê. Belê. Refref yanî em bêjin seyda yatax in ya mesela çeşîtekî ji balgiyan e, çeşîtekî ji cilan e. Cilê cilê nerm in. Ha. Tamam. Yataxê doşekê tenik in. Tamam. Tamam. Yanî Ew ka wan doxinma wan tenik e. Pir pir şayîk in, pir jî nermik in, xweşik in yanî. Belê. Muttekîîne ala refrefin xudrîn û we ebqerîyyin hîsanîn. Xudrîn. Xudr jî yanî hêşîn in ez olan. Kesk in. Kesk in. E? E. Kesk in. Belê. Û we ebqerîyyin hîsanîn. Û evan ew kê hanê van refrefê hanê ebqerî ne. Ebqerî yanê. Yanî tiştê ecayîb in ha. Yanî tiştekî ecayîb in. Ji xwe tiştê ebqerî dibê yanî evê ku mensûbê bal beledekî ve ye ku beledê cinna ye. Dibên ev tiştê hanê tu divê qey cinna çêkiriye. Ha ebqerî ye yanî tiştekî harîqa ye, tiştekî ku meriv dike dehşetê yanî ha. Belê. Belê. Ebqeriyên û hîsanîn, hîsanîn ji xwe yanî xweşik in wisa. Yanî manzara wan xweş e. Manzara wan xweş e. Melê nêre ev îro ez û melekî em çûn cîkî da em ji xwe hinkî rûniştin wisa. Yek em lê rûniştin hem gul hebûn hem çîçek hebûn hem bîna gula dihat. Li alîkî de jî me çayê dixwarin bi ji xwe me li dora xwe wan hêşt. Gola wala dunya de demek ki way eşkalê ber cennetê jî dê me her tişt hene yanî wa ciyê xweş e wa hene. Belê zolam. Em derbas dibin fe bi eyyi alai rabbikuma tukezziban Tebareke esmu rabbike zil celali vel ikram. Belê. Yanî navê Rabbê te zikra Rabbê te mibarek e ew Rabbê te yê ku zil celali vel ikram ku xwî celal û ikram e. Belê. Kurda îsmu gotiye. Ya îsmû zayîde tebareke Rabbuke zûlcelalî welîkramî ye. Ve yaxud de îsmê Rabbê te çawa Rabbê te munezzeh e û xwediyê ezemetê ye û xwediyê qenciyê ye li mexlûqê xwe. Na çawa ew ewa ew ke xwediyê ezemetê îsmê wî jî tenzîya îsmê wî jî gere bê kirinê. Ji tiştê ku ne layiqê bi navê wî ye gere pê re neyê kirin. Menzûm. Xeyratun yanî xeyîratun. Ew di vir de fexufîfe şedde li serê heye aslında hatiye texfîfkirin. Ke qewlî aleyhîsselatu wesselam heynun û leynun. Heynûne leynûne. Heynûne leynûne. Yanî Yanî eslê wê hey heyînûne leyînûne ye. A? De texfîf bikirine gotine heynûne leynûne. A bi texfîfa şeddê belê. A ev xeyratun ji xeyratun e. Wa emma xeyrul lezî huwe bi mana exyeru ew xeyra ku ef'al tefdîl e ku hemza wî texfîf bîye ji exyerê ye fela yuqalu fî xeyrûne ew cem'a wî xeyrûne û xeyrat nayê. Belê. Di vir de yanî xeyratun ne ji exyerê ye ha. Belkî ji xeyratun e. Belê. Wa quri'e xeyratun alel eslî. Hinka jî xeyratun li ser eslê xwendiye. Yanî Yanî ser eslê bi şedê xwendine. Bi şedê xwendine. Îja mana wî çi ye? Wel mana fadilatul exlaqî hîsanul xelqî. Hem exlaqê wan qenc e hem jî ya yanî sîmayê wan xweşik e, menzera wan xweşik e. Meqsuratun yanî qusîrne fî xudûrîhinne. Evana di mehfelê xwe de, di malê xwe de, di binê ewkê xwe de, çadirê xwe de eger ciyê ku tê lê tê. Di binê sitra xwe de. A di binê sitra xwe de. Sadece di binê sitra xwe de yanî sinirlî ne em bêjin. Hatine qesirkînê de ji wê rê dernakin. A yuqalu imraetun qesîretun we qusuretun we meqsuretun. A evana tev ku were gotin çi ye? Mux yanî muxedderetun. Yanî di binê di binê çi de ye? Di binê xudûrê xwe de. Perdekî de, xidirlî ye, perdelî ye. A perdelî ye, belê. Yanî berê me digot çi? Me digot xêlî kiriye yanî binê yanî ew ka ha. Binê binê perdê de ye, belê. Xêliyelî ye digot, bi xêlî ye. Bi xêlî ye, belê. Weqîle innel xeymete min xiyamîhinne Innel xeymete min xiyamîhinne durretun mucewwefetun. Yanî em bên. Divê hûrun meqsûratun fîl xiyam, evî xiyamê wan jî durrekî mucewwefe ye yanî ortayî boşlixa divê boşlixa dur dane. Yanî evan horiyê xweşik di xaniyê ku ji durê çêbiye yanî ji înciyê Înciyê micewef dime, încî pir mezin e, wek çadirkî mezin daha bînayekî mezin e, vana ji wê bînaya mezin a xweşik dane. Di zikê wê wê înciyê dane belê. Qeblehum qeble eshabil cenneteynî berî eshabê cenneteyna yanî berê ku derbas bû yanî qeblehum qeble eshabil cennet me got çi seyda tedîm ayet ev e deqekî. Lem yetmisune însun qeblehum berî wî eshabê cenneteyna yanî berî ev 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 eshabê yemîn eshabel cenneteyn ku eshabel yemîn in ha berî van eshabê yemîna. Eshabê cennatî çêbû eshabel muteqîn çêbû bi de eshabel yemîn çêbûn. Ha ê o zeman. Îca evê paşînê eshabel yemînê bûne. Ê hem eshabel yemîn hem eshabel mesel muqerrebîn ne wisa? Ah, berî van her du yanî ehlê van her du cenneta ku eshabul yemîn û eshabul eshabul muqerrebîn in. A berî wan kesî bi vana ra ranezaye. Delle eleyhim zikrul cenneteynî. Em çawa zanin ku ew him raci'ê bal wan her du cennet ehlê her du cenneta va ye? Her du cennet. Eshabul cennet derbas nebîye, cennet derbas bîye. Yew demî ra jî çima bala eshabê cennetê ve dikî? Divê çimkî zikra cennetê ya tê gotin. Cennet jî gere xwediyê wê bê. Cenneta bê xwedî nabe. Rast. Ê piştî xwediyê wê hebe ew ê demî ra qeblehim racê bal wan cennet. Belê. Xwediyê wan cenneta. Belê zoran. Muttekîîne ev ya nesbun elel îxtîsasî yanî exussu El muttekîîne, ez xas dikim wanê paldayî. Yanî ji van horiya jî exussu ya emdehu el muttekîîne. Yanî qeblehum ku dibê eshabel cennetî ye. Muttekîne eshabê cenneta muttekin. Wexta ku horî bûna ê vê bigota muttekîatî. Ha xebera te walla. Rast e. Ev ya ev ya ev ya yanî wesfê ewka ye. Wesfê mêra ye. Belê. Ha, belê. Wer werref refu darbun minel busutî. Minel bîsatî yanî bêje. Ev refref qismekî ji mefrûşata ye. Weqîle el. Muttekîîne ala refrefin. Refref çi ye? Furûşat. Tamam. Weqîle el busutu. Hinka ji gotiye yanî ev refref bi xwe busut e. Yanî. Ew kin. Werrefrefu darben minel busutî. Tamam. Qismekî ji ew kane van doşekê ku radixin yani. Tamam. Inka ji gotiye ew bi xwe ne. Xalî ne eger çi ne yanî tiştê ku radixin erdê datînin yanî yê ku me li serê rûdinî eger çi ne. Tamam. We qîle el wesaidu. Qîlekî ji gotiye na ev evana bi xwe balgî min. We qîle kullu. Ew balgiyê ku me Pala xwe didê. Milê xwe dide serê pala xwe didê. Tamam. We qîle kullu thewbin erîdîn refrefun. Her cilê ku wisa fire be ew refref e. We qîle li etrafil busutî we fudûlil fustatî refarîfun. Hinka ji gotiye ji etrafê cîraxa û ya jî ji etrafê. Etrafê busuta Yanî mesela wekî xaliya ku dora wî terî berê. Rîşik mîşika. Em me dîtin gulik pê ve hebû. E e belê. A ji wan gulikê wan ra ya jî ê çadir. Mesela ê çadira ewel kêleka wî hinkî jê zêdetir wisa pê ve berdidan ji bûna ku ba ma filan neyê we ya rewir mewir neyê nekevnêkê. Tamam. A wan etrafa ra busut tê gotin. Ya e refa na na refarif tê gotin refarif. Werefrefu werefrefu sehabî îja refrefê ewra heydubuhu heydibî wî heydub çi ye? Heydubuhu heydubuhu. Ha mate heydubî îza arade el wedqe keennehu xuyutun. Heydub binê wexta ku baran maran tê meriş dûrî ve lê nera merdiqê weka benkî hema ji asîmanan re wisa tê xwarê. E, ji wan ewra da. A, di wan ewra da. Heydib ew in. A, heydibê, heydibê ewra. Wel ebqeriyyu mensûbun îlâ ebqer, em ebqerî îsm mensûb e, mensûb el ebqerî ve. Yani refrefin ebqerî yên ku dibêje. Tamam. Tez'umul erebu ennehu beledul cinnî. Ereb dibên ebqer bajarê cinna ye û ebqerî jî ev e ku mensûbê bal wî şehrê cinna ve ye. Feyensîbûne îleyî kulle şeyin ecîbî. Her tiştekî ku wisa yanî pir begem bikin û wan bixe ecêbê wisa. Tiştekî îlgînc be, nezîrî wî tune bin, ê weka wî tune bin tê gotin ebqerî. Ev yê ebqerî ye yanî ji wî şehrê ereb ji wî şehrê cinna hatiye anînê. Mensûbê bal wî. We qurîe refarîfû xudurun bi zammeteyni. Refarîfû xudurun, xudu, xudu. Xud, xudrîn nîne, xudurun. Eva mes qîreetê me xudurun bi, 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 yanî bi, bi, bi. Sukûna datê ye. E, bi sukûna datê ye. Ema viya bi her du damma jî qîreetkê hevî hatiye xwendin. We ebaqîrîyin. Ama bir de ew tişkî dijî ye di vir de. Refrefim û ev ya refarîfin e. Refarîf cema refrefê ye. Loma ku xudurin jî bi cemê hatiye cema xudurin cema xudurinê ye. Xweş. We ebaqîrîyû jî hatiye ke medaînîyû. Ebaqîrîyû ew jî nisbetun îla ebaqîr. Nisbetê bal ebaqîr e fi îsmil beledî. Ku navê bajêr e. Werewa Ebû Hatim Ebaqeriyû, Ebaqîriyû ne Ebaqeriyû, bi fethel qafî we men'i serf û Ebaqîriye, Ebaqeriye, Ebaqeriye hatiye xwendin. Wiha za la wece li sihetî. Yanî ku em xeyrê em em xeyrê munserif bixwînin tu wechekî jê re Tune ye ku rast ba. Yanî li gorî qaîde û quralê nehwê ev ya ne rast e. Şaz e, qiyasa wî şaz e. Belê. Şimdi di pey elîfa cem'ê de wekî mesabîh û mesacîd Belê. ya di pey elîfê de di du ne ya sisê ne orta wî sakin e. Belê. Gere ebqerî were, Li gorî wê quralî nîna. Ebaqîrîyo ew elîf elîf gere neyê ha. Ne ku elîf neyê. Binê cema ku sîxa min tayê cumû'e û xeyrê munserif e di du ne. Yek ji pey elîfê de du herf hene her du jî bi herekelî ne wekî mesacid. Eva di diya ya di pey elîfê de sê herek herf hene orta wan sakin e wekî mesabîh. Lê ev ebaqîrîye ne li wê weznê ye. Her sê herfê pey elîfê jî herekelî ne ev ya ne li gorî wê yanî wan her du Wezna mesabîhê nîne. Li gorî wan her du qaliba nînin belê. Belê. Fe in qulte, eger tu bêjî keyfe teqaselet sifatu hateynil cenneteyni anil ewweleyni. Yanî me got we min dûnihima cennetanî. Ji wan her du cennetê berê evan cenneta kêmtir in. Îja ew qasirtiya wan, kêmtirbûna wan, sîfetê wan ka çawa kêmtir in ji evê ewel? Evana kêmtirbûna wan ji her dî ewil ev in. Ah, heta qîle we min dûnihima, heta hatiye gotin ji wan kêmtir in. Ka çawa beylî ye? Qultu ez ê bêjim, Mudhammetanîn, mudhammetanîn. Me got ew wisa reş in di hêşînkaya xwe de reş in. Yanî xudr in, mudhammetan ni xudr in me got. A, dûne. Yanî reşê Ji şînayê reş bûne. A ev mudhametanî kêmtirê ew e zewata efnanî. Zewata efnanî. Ev ê ku xweyî efnan in. Efnan we berê derbas kir mana çi bû sêra tê bîra te? Efnanî yanî xwedî çeşîd nîmetan. Ha ê. We nedaxetanî jî dûne tecriyanî ku av wisa di binê erdê de bizê bizê ama ava ku biherike. Zê ziyan yanî ku bizê. Kêmtirê ku li ser riyê erdê here. Here û we fakiyetun dûne kullî fakiyetîn yanî meyve û her meyve ava jê kêmtir e. We kezalîk. Fakiyet her fakiye elbette kî her fakiye ji her fakiye kêmtir e. Belê. We kezalîke sîfetul hûrî wel muttekîî sîfetê hûriya û evê muttekîa jî. Ew yana duwana da di vir da hûrun meqsuratun fil xiyamî ye. Di wê derê de ewanê ji hûrê wan ayrî bûn. Evana hûrun çi bûn? Hûrun meqsuratun fil xiyam. Evana wisa bûn. Lê ê berê. Ê ewil de îja çi bûn? Ewana hûriyê wan çawa bûn? Wala ew jî ayet hebû eynî behsa wan hûriya jî dikir em nizanim ew çi. Ewana jî îja digot çi? Digot Digot Qasiratu terfi lem yatmishunne insun qablehum wela can. Eyn wisa. Belê eyn wisa. Qasiratu terfi. Belê. Erê. Belê. Ama tiştek heye di her diya de jî lem yatmishunne insun qablehum wela can. E rast. A di da muşterek. Belê. Yani ku her du jî qisim jî qîz in yani ku nebûne jinebî. Eyn wisa. We quri'e Zulcelalî. Zîlcelalî hatiye xwendin, îca qîraet kiriye Zulcelalî hatiye xwendin. Ew çaxê ev zû dibe sîfetun lil îsmî, dibe sîfetê îsmî. Ama di qîraetê me de Zîlcelalî wel îkramî ew sîfetê çi ye? Tebareke esmu rabbîke. Dibe sîfetê Rebbê. Ku Zîlcelalî be dibe sîfetê Rebbê, ku Zulcelalî be dibe sîfetê îsmî. Ah. Belê. Deqek. An Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men qere suret Rahman edda şükre ma en'am Allahu aleyhi. Kî sureyê Rahman bixwîne ew şükrê ku Xwedê nîmetê lê kiriye bicî tîne. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Xwedê xêra we mezin ke.